interlocutor ni quality tamo, bini qualification tamo nang, abo bo alga tong ble. Chwng ba ek somoi 1988, aphuru norok bwswk tor khalai ang siya, aphuru bo Government of India ni interlocutor rok, Home Secretary, Additional Home Secretary, ko Chief Secretary rok phaiwi chwng bai malaio. Abo Government of India ni interlocutor ta borok. Chini pokhe bo kwrwi, chwng President, Secretary, chwng kok sao. Abo system ta. Tabuk Naga rokni bo interlocutor kwrwi borokni. Government of India ni tongnai nwngno borok bai salainani kok. Kwchabo tei bisa khulugwi salaio. Interlocutor ni je function haino ta. Tabuk kok sanani kwchai thangkha. Tei bisa interlocutor swnamwi bono reopen khaikha, kok sakha hai rok ta. Kintu chini Tipra Motha ni le chini dabi rok joto clear ble na. Oro kunu ujok rinani nangya. Songbidan ni 244 ni abono chwng endorse khlaio. Oboni twi Government of India ni senior officer rok ba sio. Aboni mote no borok chwng bai kok sanai. Jodi sanani wngkhe sayung khlai bo chwng andolon ma khlainai. Aphuru Home Minister jokhon kok rikha, chwng bwkha tongthokjakha, tabuk Home Minister no kok rikha ba kok sanani chengnai hinwi chwng bisas ma khlaio.